about the two Mashiach, the two anointed ones. Ve'ya'an ve'yomer alai lemor ze devar Yahuah el Zerubbabel lemor lo lechayil ve'lo ve'koach ki im berochi amar Yahuah Tzevaot lo lechayil ve'lo ve'koach ki im ברוכי אמר יהוה צבאות לא וחייל ולא וכוח כי אם ברוכי אמר יהוה צבאות לא וחייל ולא וכוח כי אם ברוכי אמר יהוה צבאות לא וחייל ולא וכוח כי אם ברוכי אמר יהוה צבאות לא וחייל ולא וכוח כי אם ברוכי אמר יהוה צבאות לא וחייל ולא וכוח כי אם ברוכי אמר יהוה צבאות מי אתה הר כגדול לפני זרובבל למשור וחוצי את חרי אבן הראשה תשועות חן תן לה תשועות הן הן לה לא באחיין ולא וכוח כי אם ברוכי אמר יהוה צבאות לא וחייל ולא וכוח כי אם ברוכי אמר יהוה צבאות מי אתה הר כגדול לפני זרובבל למשור והוציא את האבן הראשה תשועות הן הן לה הן הן לה חן חן לה חן חן לה